Jeran na·song na·songni chatni ning·ao ong·gija na·songni background-o, WhatsApp background na·song photo-ko donna sken na·song, diake photo-ko donna sken na·song ia video-ko bon·e niangbo na·song name mesokanggen. Play Store open ka·bo, Play Store open ka·ani ja·mande ino search ka·bo na·song Designer Tools Pro dake mingna search ka·bo. Anga search ka·e dongana aro install-ba ka·e dona suengjok anga ia install ka·a donga. Install ka·a anga ia install ka·ate jokmo, install ia dake install-na ka·a, na·song install ka·gija ong·ode. Uninstall ka·gimin ong·a. Sengbo na·song iako open ka·e. Install, apps install ka·ani ja·mande iako apps open ka·gen mo. Open ka·na skang anga angni WhatsApp-ko na·songna open ka·e mesokatchengna. Ia angni WhatsApp ong·a. Iano mamung background photo dongjamo da·ode. Dake mingna na·song dark mode on ka·na sikode on ka·na gita man·gen. Ia on ka·na sikja ong·ode on ka·jana gita man·gen. Dark mode on-ode manide, na·songni maibako nikabatamo. Ia settings-ona re·ange unode. Na·song settings-ona re·ange unode. Uno chat dongamo. Chat do·sikde bimingade. Aro mande uno dia kosako, ia, themes dongamo, themes-o sikdemingde, ino dark-ko sikde bimingade. Okay, ka·taibo. Ino dark mode ong·mo. Na·song nikenga ia da·ode dark mode ong·a, dark mode ong·a baksana aro ino background photo dongja da·ode mo. Ia na·song nikenga mo, background photo dongjaba. Da·ode je apps-kon install ka·achim iako open ka·gnok, iako open ka·e mingnade, background photo dongnok. Na·song nandike open ong·gen, iano ma·o na·song nikgen. Ino na·song ila gipa sagipako na·song sikdepo. Ja·mande ino add dongamo, plus again, iko allow ka·bo. Aro allow ka·bo. Aro na·songni photo namnikako na·song jekoba donbo, add ka·bomo. Add ka·ani ja·manode na·song kosako iako on ka·bo, iako on ka·bo. Allow ka·bo. Aro ino apps, na·songni apps-ko sandebo. Jekon Designer mo, Designer Tools Pro. Iako sandiminade, iako on ka·e donbo, dake on ka·e donbo ne. On ka·bo, ja·mande, on ka·ani ja·mande back dakpaibo, back dakpani ja·manode na·song aro ia settings dongamo, ia settings-o na·song komiatna ba bariatna gita man·gen. Na·songni namnika gita tarie jakkalna gita man·gen. Na·songni sika gita, na·songni namnika gita, na·song donna gita man·gen iako settings-ko. Iarangko dake adjust ka·na gita man·gen. Ia dakerang. Ja·mande na·song iako donna ja·mande na·song back dakpaiboha. Back dakama ja·mande na·song WhatsApp-ko open ka·e mesokatgnok. Da·ode WhatsApp nibomo, da·side background chat dongjachim, da·ode ia background chat dongahamo. Iake na·song donna sikenchim ong·ode, dake jakkalna sikenchim ong·ode, na·song jakkalna gita man·gen, donna gita man·gen. Ia da·ode background chat dongahamo. Na·song nikengba. Da·side dongjachim. Iako off ka·taina ode ian na·song apps-chin napangpilaibo, ia apps-ko open ka·angpilainade. Ua kosako na·song nikabamo da·si on ka·gipa kosako iako off ka·pilaibo, iako off ka·e donengnade back dakpaibo. Bas, ong·aijok.